Tēnā rā koe e te kaipānui, ko Pēneme Kī taku ingoa, kei te pānui au i te pūrākau o Te Pōti, nā Troy Murphy i tuhi, nā Mātia Mītai ngā whakamāori, nā Sarah Trelay ngā whakaahua. He wā tina māhanahana i te kura o Kiwikiwi i oma a Hinekura ki te whīra kura me tōna hoa hou me Lui. Ka tāpiri atu ai rāua ki ētahi atu tamariki e whakarārangi kē ana. Ki ahau, ki a koe, ki ahau, ka rongo atu a Hinekura i tētahi tama nunui e kōwhiri tīma ana. Nā Louis i whāki atu ko Bronx tōna ingoa, nā Bronx te pōro poiwhana kotahi o te kura, nā reira ia i kōwhiri ai ko wai rā ka tākaro mā tōna tīma. He rite tonu tāna kōwhiri atu i ngā tino kaitākaro mā tōna tīma, nā tēnā i kore ai rātou e mieretia. I rite tonu hoki tā Louis noho ki te tīma ka mieretia, engari tē aro i a Louis, ko tāna he aro noa ki te tākaro poiwhana. Ki ahau, ki ahau, ā, kai konā koe Louis Riki, ko Ngāti Miere te tīma mōhou, te mingo iho a Bronx, a koe nā hoki te hine hou. Te kōrero iho a Bronx ki a Hinekura me te rere parahako atu o ngā ringa. Ka hora ngā tīma i te whīra tākaro. Ka whiua e Bronx te pōro ki ngā hau. Tere tonu atu tā Hinekura kapo ake i te pōro, kātahi ka whanaia kahatia. Ka ohorere a Lui i te terenga o te pōro ka hipa tonu atu i te kaitiaki kia uru atu ki te pae piro. Ā nanā! Te hāmama a Lui, Tāia tonu tēnā, Hinekura. E aha kē ana koutou, te tīwaha a Bronx? E mieretia ana tātou e ia, e aro ki te kēmu. Ka taki anō a Bronx mā i te kēmu, ka tīmata te tīma o Bronx. Ka ngana a Bronx ki te pāhi i te pōro engari ka haukotia e Hinekura. Ka omakia ai i te roanga o te whīra, Āmaimai ana te kaitiaki i te rerenga o te waewae o Hinekura. Kāo! Te hāpārangi a Bronx e ngana rawa atu nei ki te kokoti i a Hinekura, engari i tōmuri rawa. Ka whana a Hinekura i te pōro, ka rere, ka hipa i te kaiārai, ka piro anō. Ai mārika! Ka toa pea hoki tātou, te whakatauākī ake a Louis, nō Hinekura e papaki ana i ngā ringa o ōna hoa. Kitea kautia ana te whakatakariri o Bronx, ka tīkina atu e ia te pōro, ka kawea atu ai ki te rārangi haurua. Nā, kua kore anō ngā piro, ā, e tīmata ana anō te kēmu. He aha? Kāore tēnā e tika, te karanga a Louis. Nāku te pōro, māku ngā ture, Louis Riki. I tēnei karawhiunga ko koe ki tōku tīma, te kī a Bronx, e tohu ana ki a Hinekura. Whākanakana ana te whakahoki o ōna kanohi, E hē! Nāku te pōro, nāku ngā ture, ka tākaro koe māku, ka haria atu rānei taku pōro, te kapa tau atu a Bronx i a ia e pupuri ake ana i te pōro. Ha! Kātahi te tangata whakawetiweti ko koe, e kore au e tākaro, te kī a Hinekura, i a ia e wehe ana i te whīra tākaro. Tē aro i ahau! Āpōpō atu, me kaua koe e pōhēhē ka tākaro tahi koe ki a mātou. Kua aukatia koe! te karanga iho a Bronx ki a ia. Kāore a Hinekura i paku kōrero ki ōna hoa mō te paunga o te ahiahi. E kare, I pēhea rā tō rangi tuatahi i tō kura hou? te pātai a te matua o Hinekura, i tāna tiki atu i a ia i te kura. Ka titiro iho a Hinekura ki ōna hū. Kāore i pārekareka nē rā, e pai ana e hine, ko au hei taituara mōhau mēnā kei te pīrangi kōrero. Ka pai? Karekau a Hinekura i paku hamumu, ka hīkoi ngū ai rāua ki te kāinga. I te taenga atu ki te kāinga, ka kotahi tonu atu a Hinekura ki tōna rūma, ka katia te kuaha, ka piki ake ki tōna moenga. I a ia e whakakopa ana i tana tino tetipea, ka tangi hotuhotu ia kia warea rānōtia e te moe. Oho ake ana ia i te pātōtō o te kuaha. Ka titiro atu tōna matua mai te kuaha. Kua taka te kai, e hiakai ana? Ka rongo atu a Hinekura i te ngunguru o tōna puku. Ka pai mai koe mēnā au ka kai i tōku nei rūma e pā? E whango ana tōna reo. E mōhio kē ana koe ko te tēpu anake te wāhi kai. Ki te whāki mai koe i ahatia koe, Kātahi anō pea ka whakaaetia tō kai i tō ruma mō tēnei wā kotahi, nē? I a Hinekura e ngana nei ki te pupuri iho i ōna roimata, ka mea atu ia, Tērā tētahi tama i te kura, kāore nei e whakaae kia tākaro poiwhana ai ahau i te mea nāna te pōro. I whakakore anō ia i ngā piro i muri mai i āku piro e rua. Kāore e tika ana. Auē! Kāore tēnā i te pai, tana kī atu i a ia e rūrū ana i tōna upoko. Mā ngā ture ka tika. Mēnā e panoni ana tētahi i ngā ture hei painga mōna ake, ka kore e tika te tākaro. Kua pērātia rānei koe e Pā? Te pātai a Hinekura. Kua au anō ake te wā, tāna kōrero. Kāore nei au e tākaro hākinakina i ēnei rangi nei, ā, ko ngā tikanga e whāia nei e au ko ngā ture kāwanatanga. E kore koe e hiahia ki te takahī i ērā rā, te katakata atu a te matua o Hinekura, ka kite atu ia i te rangirua o Hinekura. Ko te ture kāwanatanga te ture me whai e te motu katoa. Ki te kore e whāia e tētahi ka rarurarungia e te pirihimana. E mea ana koe, ki te whāki atu au ki te pirihimana mō Bronx, ka raruraru pea ia? Ka mauheretia hoki pea? Te patipati a Hinekura. Kāo. Wairua toa ana ehara te mahi hīanga i te takahanga ture, tāna whakautu. Me pērā ka tika, ko wai te hunga whakamana ture? Me kī atu ki a rātou te whakatau ake a Hinekura. Ka menemene te matua o Hinekura, ko te Pāremata te hunga whakamana ture. He aha ia nei te Pāremata, te ui pākiki a Hinekura? He kāhui tāngata te Pāremata i kōwhirihia rā e te motu ki te whakamana i ngā ture, te kī a te matua o Hinekura. E mōhio ana koe, kei konei, kei Pōneke nei te Pāremata, ā, kāore noa iho e tawhiti i tō kura hou. Me toro pea tāua hei āpōpō. Tēnā koa! I te ahiahi e whai ake ana, tē taea e Hinekura ōna kare ā-roto te pēhi iho nō rāua e tū ana i te ātea o mua o te Pāremata. Titiro ake ana ia ki ngā whare nunui e toru me te kauanuanu o roto. Ko tētahi he hanga porohita e pūkei ana, ā, he haki i te tihi. Ko te mea kiwikiwi o waenganui i hangā ki te kōhatu, ā, he arapiki e piki atu ana. Ko te whare tai oneone i te taha katau, mai kore ake te whare karakia me te tuanui koikoi me ōna matapihi karahe. Kia tomokia atu e tāua mā te whare miere, te kī atu a te matua o Hinekura, nōna e whakatata atu ana ki te whare porohita nunui. Kāore he parāhe mō tōna whakaingoatanga. Pūkukata ana a Hinekura i a rāua e tomo atu ana ki te tomokanga. Ka kite ia i kō atu rā ētahi tāngata he pirihimana te hanga. Ināianei me haere tāua mā ngā matawai whakahaumaru, pēnā hoki i tā tāua i mahi ai i te taunga rererangi i te rerenga mai i Tāmaki i tērā wiki. Mō te aha te whakahaumaru? te pātai a Hinekura. Nā, nā te mea he tini rangatira o te motu e mahi ana i konei, pērā me te Pirimia, me mōhio pū rātou kāore i te kawea mai he taputapu mōrearea, tāna kōrero i a ia e unu ana i ngā mea katoa i ōna pūkoro. Ka pai, e hine, māu e tomo tuatahi ki te matawai, kai muri tata au i a koe nā. I a ia e tomo ana ki te matawai, ka whakaatu atu te āpiha i tōna kōnui e anga whakarunga ana. I te tomokanga o te matua, ka haere ai rāua ki te whare kōhatu. Piki ake ana i ngā arapiki e rua ki reira tatū atu ai ki tētahi anō matawai. Ka tū te matua o Hinekura i mua i tētahi kuaha rākau māro, ka kōmuhumuhu ia. Nā, kia areare mai e hine, me āta ngū tāua i tēnei ruma e whai ake nei. He aha ai, Pāpā? I te mea e mahi ana ētahi tāngata hirahira i roto i te ruma nei. Pēnei te Pirimia? Te pātai hoihoi a Hinekura. Shh, e hine, he hoihoi rawa, tāna hamumu. Āe, i tōna tikanga kei roto rā te Pirimia. Ka whakatuwhera tōna matua i te kuaha, ā, ka ohorere a Hinekura i te kitenga atu. E titiro iho ana ki tētahi taiwhanga, kī ana i te tangata, taiea e noho ana i ētahi tūru ngohengohe kākāriki. Ki te kore he tākai kirihou, ka pēhea tā te tangata tiaki i āna kai kia kauaka e pīrau? Ka nui ake te para kai, waihoki kei te whakauaua tātou i te oranga o tēnā o tēnā i Aotearoa nei mā tēnei panonitanga. Ka noho te kaikōrero ki tōna tūru, ā, mea rawa ake ka tū mai tētahi wahine ki te kōrero. Te tino hōnore, te Pirimia, te kī a tētahi tāne mau koroka mangu, e noho ana ki tētahi tūru nui i te paepae matua o mua. Ka rongo a Hinekura i te ihi i a ia ka kite i te Pirimia e tū ake ana. He iti noa atu ēnei whakapāwera i ngā painga ka kitea mō te taiao. Mā te whakakore i te whakamahinga o ngā tākai kirihou Ka iti ake te tini o ngā kirihou i ō tātou moana, ō tātou awaawa, ngā rua para me ngā tiriti e mā ake ai, e haumanu ake ai a Aotearoa. Mā te whakarere i te hanganga o ēnei tākai kirihou e heke ai te whakamahinga hiko me tō tātou aro ki ngā rawa hiko whatungarongaro. Mēnā ko te kōwhiringa, ko te whakangāwaritanga me te ao nei, kua rite tonu atu tāku kōwhiri i te ao nei e te Māngai. E kitea mārakeraketia ana te wana o te Pirimia. Kōrero, kōrero, te tangi a te hunga e karapoti ana i a ia. E aha kē ana e Pā? te kōmuhumuhu a Hinekura. E tohe ana rātou mēnā me whakakore te tākai kirihou. Pēnā me ērā tākai pipiri ka raua atu e te tangata ki runga i āna kai, kia kaua e maroke. Ka kaha ake ngā reo o raro i a rāua. E! Kia tika mai! He nukarau mahi moni tēnei mō ō rātou hoa e hanga nei i ngā tākai wākihapi. Kino kē! Kia tau! te hāmama a te tāne mau koroka mangu, ā, ka rewa ia ki ōna waewae. Kātahi ka wahangū kau te katoa. Ko wai rā tērā tāne e noho atu ana i te tūru nui? Ko te māngai o te whare. He momo kaiwawao ia kia tika ai te whai a ngā mema pāremata i ngā ture, ā, kia kauaka e rorirori rawa te whakamārama a te matua o Hinekura. He aha nei te tikanga o te mema, te kōmuhumuhu a Hinekura? Ko te hunga e noho ana ki tētahi rōpū, pēnā me koe nā i noho ai hei mema o te karapu Poiwhana Rangers i Tāmaki rā, tāna whakahoki. Heoi, katoa ngā mema pāremata, he mea kōwhiri e ngā tāngata o Aotearoa i te wā o te kōwhiringa pōti. E te māngai, ko te Pirimia e kōrero tonu ana. Ki a au nei, he pire hirahira tēnei, me te aha, i tēnei te pānuitanga tuatoru, te pānuitanga whakamutunga, ka tautoko ahau ki te whare. Tū ake ana te māngai ka kōrero ai. Ko te pātai ia kia whakaaetia tēnei mōtini, koutou e whakaae kī mai āe. Āe! Ki te kore, kāo. Te kōrero tonu a te māngai, kāo! Kua aitia te whakatau a te māngai, kāo kāore i a rātou, te haukoti a tētahi wahine, e karangahia ana tētahi pōti pāti. Kua karangahia tētahi pōti pāti, ka tonoa te Manahautū kia whakahaere i te pōti pāti, te pānui atu a te Māngai. E aha ana rātou, te ui atu a Hinekura? Kei te pōti rātou ināianei, ko te āe he whakaaetanga atu, pēnā me te āe i te reo. Katoa ngā tāngata o raro rā he hononga ō rātou ki ētahi pāti motuhake, ki ngā rōpū rānei ka whakaae tahi, ka whakahē tahi rānei. He ōrite ngā pāti ki ngā tīma rerekē, te kōmuhumuhu a te matua o Hinekura. Ināianei ka rikoatangia ngā whakaaro o ngā pāti katoa e pā ana ki tēnei ture, me whakakore e tātou ngā tākai kirihau, āe rānei, kāo rānei. Ka tū mai he wahine i mua o te māngai, e mau ana hoki i tētahi koroka pango. Pāti Kiwi, Pāti Tūī, Pāti Kea, Pāti Ruru. I te karangatanga o ia pāti kua tū ake tētahi mema kē atu ki te karanga i tētahi nama. E 53 ngā pōti tautoko, te tangi a te māngai mō te Pāti Kiwi, e 52 ngā pōti whakahē, te karanga a tētahi tāne nō te Pāti Tūī, te Pāti Kea, e waru ngā pōti whakaae, te kī a tētahi wahine. E whitu ngā pōti tautoko, te kī a tētahi tāne nō te Pāti Ruru. E tuhia ana ēnei e te wahine mau koroka mangu, e te Manahautū. Ka huri ia, ka hoatu ai i tētahi pepa ki te māngai. Ka āta mātaitia e ia mō tētahi wā, kātahi ia ka tū ki te pānui ake. E 68 ngā āe, e 52 ngā kāo, kua whakaaetia te mōtini. Hāruru ana te whare i te pakipaki, ka pātai a Hinekura. Nō reira e mea ana kua kore ināianei ngā tākai pipiri i ngā hokomaha. Kaua i tēnei wā tonu nei te whakamārama a te matua o Hinekura, me whakaae tonu hoki e te Kāwana Tianara. Ki te whakaaetia e te Kāwana Tianara kua kore ngā tākai kirihou. Kua ahatia mēnā he nui ake ngā tāngata i pōti kāo, tā Hinekura pātai. Nā, kua kore e whakamanatia hei ture te whakautu a te matua o Hinekura. Nō reira mā te pōti e whakatau tika ai te tangata mēnā kāore e whakaae te pātai a Hinekura. Āe e Hine, te whakahoki a te matua o Hinekura, me te mene tonu. E kare, he ōrite tō atamai ki tō tō whaea. Tēnā, kua tae pea te wā e hoki ai tāua ki te kāinga, tāna kī, i a ia e titiro atu ana ki tōna matawā. Māmā! te mihi a Hinekura i tō rāua taenga ki te kāinga. Tēnā koe i tēnei ahiahi, Hine, te whakatau iho a tōna whaea. Ka hīkina ake ki te awhiawhi i a Hinekura. I pēhea te pāremata? I kite koe i te Pirimia? Āna, he wahine toa hoki. I te ngana ia ki te whakamana i tētahi ture e whakakorehia ai e nā tākai kirihou angiangi kei ngā hokomaha. Ā, tino pai, te kī a te māmā o Hinekura, nōna e hurahura haere ana i te ika me te maramara rīwai o runga i te tēpū kai. He pēnā i a koe nā tōna atamai, tere tonu atu tāna kapo ki ō reira whakahaerenga, te kī a te matua o Hinekura ki tōna māmā. E mea ana koe i pērā ia, kua pai anō ngā piropiro e kare? te pātai a te māmā o Hinekura. Koia! te kī a Hinekura, e menemene atu ana ki tōna matua. Heoi, kāore au e whakaaetia kia tākaro poiwhana i te kura ināianei, nō reira ka kino mai tērā, tāna kōrero ko tōna māngai e kikī ana i te maramara rīwai. Āna, i kōrero mai tō pāpā mō te āhua ki te kura, nā konā i tiki ai au i tēnei i te wā tina. Ngaro atu ana tōna māmā mō tētahi wā paku, ka hoki mai ai he pōro hou kei ōna ringa. Ka pūkana ngā whatu o Hinekura. Māku tēnā! Āe rā e Hine, tā tōna matua, nō tō māmā te whakaaro. Ināianei kua wātea koe ki te tākaro poiwhana me te kore noa e aro ki tērā nauhea. Auē! Ka mau te wehi! Tatari kia mutu te kai pō ka tākaro ai ki taua pōro, te whakatūpato atu a te māmā o Hinekura. Hohoro ana te kai a Hinekura, ā, ka kotahi tōna pota ki waho, tākaro poiwhana ai ki tōna māmā, tōna matua me tāna pōro hou. I te ata ākengokengo ka kitea e Lui a Hinekura i te papa tākaro i mua i te tīmatanga o te akomanga. Mōrena, Hinekura! Mōrena Lui, kia kōrero tāua? He aha rā? I hōmai e ōku mātua tēnei pōro inā pō nei, te kī a Hinekura e tīkina mai ana i tāna tueke. Wīare, he rawe kē tēnā! Nō reira māu anō āu ake kēmu e whakahaere i te wā kai? tana pātai. E mea ana koe, me hau te rongo e mōhio ai kei te whakahaeretia e tāua tā tāua ake kēmu, te whakahīhī a Hinekura. Kua hohoko te whanawhana haere a te tokorua nei i te pōro me ō rāua hoa kia tangi rā anō te pere tuatahi. Ka horapa te karere i tō rāua akomanga mō te whakahaeretanga a Hinekura i tāna ake kēmu i te rā nei. Ha! E kore tētahi e hiahia tākaro tahi ki a koe, kāore koe e mōhiotia ana e wai ake, te mingo a Bronx ki a Hinekura i tōna rongotanga ake. Taro kau ka kite te menemene atu a Hinekura. I te wā tina ka tūtaki tahi a Hinekura me Louis i te whīra, e noho wehe ana i te wāhi e tākaro ai a Bronx. I te whakaaro au ko tāua hei kāpene mō ngā tīma, te kī a Hinekura, nō rāua e whanawhana haere ana i te pōro. Nō reira ka tākaro tāua ki a tāua, tā Louis pātai. Ka tū ngau atu a Hinekura. Ka menemene atu a Lui i ō rāua hoa ka oma mai ki te tākaro tahi ki a rāua. Ko māua ko Lui ngā kāpene, Ā, mā māua e kōwhiri ko wai hei kaitākaro mā wai, te pānui atu a Hinekura ki te rahinga tāngata kua tatū atu. Me pēhea tāua e whakatau kei a wai te kōwhiringa tuatahi, tā Lui pātai. Me tika, nō reira kei te pēhea te pepa kutikuti me te toka, te pātai a Hinekura. Ka tūngou atu a Lui i tana whakaae. Pepa kutikuti, E aha kē ana koutou i kōnei? Ka tae mai a Bronx. Ka menemene atu a Hinekura me Lui ki a Bronx. E tākaro poiwhana ana e kare! Whakaaetia mai au kia tākaro, te whakahau a Bronx. Kātahi ka paku pā te whakamā. Ki a au nei, karekau te hunga tangata e hiahia hikoi tawhiti ki tāku kēmu, i te mea he tata kē atu tāu ki te akomanga. Kore rawa te kī taikaha a Hinekura. E hoa, E Louie, kua hia nei wā i whakaae ahau kia tākaro koe ki au? Te inoi a Bronx. E tika ana te kōrero horokukū a Louie. Ahakoa kāore a Bronx i paingia e Louie, i whakaae tonu ia kia tākaro i ana kēmu poiwhana. Tukuna ia kia tākaro, te tangi a tētahi tama. Kāo, kauaka, he tāhae ia, te tīwaha a tētahi. I taua wā tonu ka amuamu katoa rātou tētahi ki tētahi, Kia tau! te karanga a Hinekura. E mōhio ana ahau me pēhea te whakatau kia tika ai. Ko ngā kōnui ki runga mehemea ka hiahia koe kia tākaro a Bronx ki ō tātou taha. Ko ngā kōnui ki raro me kāore e hiahia ana. Ka kotahi atu rātou ki tāna i whakarite ai, ā, ka tere tā Hinekura kaute atu. I titiro atu ia ki a Bronx e menemene kau ana, ko ōna whatu e ōturu haere ana i te āmaimai. Ka tūtatari a Hinekura mō tētahi wā roa, ka tiro ai ki a Louis. Kātahi ia ka kimo ki a Bronx, ka rere whakarunga tōna kōnui, ka karanga, Ko Aitia!